Wuov dauh cien hnamv guangc mingh gan jienv hnyouv hnamv ndaangc-naaic oix benx ziangh mbeix jietc laanh fin-saeng. Liuz lamz bieqc mangc koiv muonh zoux gong zeic. Daan maiv zeiz gorngv doix caux haaix laanh mienh lunx yaac se gaamv hnamv. Gorx-youz ziouc lamz bieqc mangc zoux gong sic naaic gan jienv maaih hnyouv hnamv caux maaih cuotv fiem zoux duqv gong sic, lomh nzoih mingh zimh lorz caux hoc doqc. Duqv naaic se maaih borngz tengx zoux duqv gong sic. Naaic se lorz maaih duqv longc gorqv nyungc gemh dauh miev gueix jaaix liuz zoux gong sic dorh Trương Thị Ngọc Hiền Chiêm, Phường Tích Lương, Phổ Thông Thầy Chùn, Thầy Chùn Saeng, dauh bieqc ndaaih zoux duqv ziangh gong. Nqaang Hinv tốt nghiệp domh horc dorh hiepc ndaaih liouh camv se houc bun naaic sic nghiên cứu, jimh lorz liouh hiuv zuangx, gan dorh hiepc liouh zoux cuotv huov zengx orn-lorqc bun qaqv hleix laanh mienh jongc beiv gorngv nyungc huov borngv buonc qiemx zuqc. Duqv naaic gorngv nyungc huov taux fiou-jengv zoux cuotv huov daaih, lomh nzoih duqv cơ sở zoux gan yietc quy trình caux beu bun gorqv tiêu chuẩn mingh nhiệt độ bun hnam caux nyutc jiuc. Naaiv jongc beiv yietc jiem gorqv louc kouv jiem se houc fiou-jengv. Daauh ndaangc beiv juangv nyungc jou zoux ndie naaiv jongc se beiv kouv zoux, qiemx zoux seix guiex camv jiex houc caux maaih hitv beiv se zuqc waaic. Ganh nqaang naaic gorngv nyungc huov truyền thống beiv jouh maeng zoux nqaai, dorh hiepc cong nghiên cứu zoux cuotv gorngv nyungc siang-huox hnangv beiv jou zoux ndie seix nqaai, jou jiemx mueiz dorngh jiemx diuv. Ganh naaic beiv gorngv nyungc huox cun mouc cong-siang, jaav maaiz se jaaix, hnangv naaic duqv hinv zoux cuotv huox, jongc jiuv naaic buangv tengx buov cơ quan chuyên môn, dorh ndaangc jimh lorz koi jangv duqv haih horngc maaic huox. Zungv haiz liouh mbuo funx maaic duqv huox cuotv haih horngc, jingx beiv yietc louc kouv. Gorngv cơ quan sở ban ngành, ndaangc douc huox ginx bun yie gan bieqc dorh buoz gorngv nyungc huox jiem gu'nyuoz caux ga'nyiec saengv, ndaangc borng bun yie jipv nyiemc geux mienh kaeqv caux gorqv dorngx maaiz ndie. Mongc beiv gan naaic cuotv fiem bieqc zoux hoqc doqc. Dorh Trương Thị Ngọc Hiệp se linh jienv jangx gong gan naaic gorqv louc funx jangx jiem se houc taux, borng buonc dorh maaih mingh faaux, dorh hnangv giá trị cun mouc huox jiem duqv bung saengv.